nan tuwo luak tanah datan nan bonsu luak 50. Assalamualaikum saudara dan dunsanakku kasadonyo. Semoga hari ini dilancarkan segala aktivitas kita. Kata-kata untuk hari ini tolong didengarkan ya, semoga bisa menghibur. Tasambui ulayat minang kabau lareh duwo luaknya 3 nan tuwo luak tanah datar nan bonsu luak 50. Tasambui ulayat Minangkabau lareh duo luaknya 3 nan tuwo luak tanah datar nan bonsu luak 50. Nan tuwo luak tanah datar nan bonsu luak 50.